Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, waliqchu manachu, noqa waliqlla kashani, qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan qhawarikusun kay Mariano La Conexión nisqata, imarayku uj suscriptor mañamun takiyninta, paypa sutin Bruno. Takiynin Persigue tus sueños nisqa chayta uyarikusun. Entonces qhichwapi nin riy mask'amuy mosqoyniykita ninman, chayta uyarikusun. Entonces mana tarinichu biografianta kay Instagramnin tarini chayta ñawiripusaykichis astawan ñawpaqman kunan parlarisaqraq castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden a disfrutar junto conmigo y junto con los que ya forman parte de este canal. A Mariano La Conexión Oficial, aquí pone en su Instagram, no he encontrado una biografía exacta, pues vamos a leer lo poco que dice aquí. Y esta canción vamos a escuchar, o este cantante vamos a escuchar a petición de Bruno, y el cantante va a cantar Persigue tus sueños. Vamos a leer un poquito de qué es lo que dice de Mariano y ya luego vamos al vídeo. Aquí dice Mariano La Conexión Oficial. Mariano La Conexión, Mariano cantante de música urbana, beatmaker. Beatmaker quiere decir aquella persona que hace su propia música y al mismo tiempo la produce. Como los raperos, como todos los que se dedican a la música urbana normalmente lo hacen así. Pero muchos también han estudiado para ser productores, como aquí dice productor musical, filmmaker, como ya les he explicado, maker, que quiere decir DJ. Entonces también tiene su YouTube. Aquellas personas que quieran conocer un poquito más o los que ya saben más de este cantante pueden comentar en la caja de comentarios y así podemos aprender o conocer un poquito más de este cantante. Y qankunapis llaqtamas yachankichis chay kay Mariano La Conexión nisqamanta, qhelqarimunkichismi imatachus yachasqaykichista paymanta, chanta noqa ñawirisaq y hap'ikusqay umaypi. Kunan qhawarisun videonta. Cuando tú quieres alcanzar un sueño, siempre te dicen que está loco y ciego, pero no importa lo que digan ellos, persigue tu sueño, persigue tu sueño. No importa raza ni de dónde vivas, solo trabaja y con disciplina. Oído sordo pa' lo que critica, persigue tu sueño, persigue tu sueño. Todos tenemos que seguir un camino, todos tenemos que lograr objetivos. Cuando lo hagas todo tendrá sentido. Eso es la vida, eso es la vida. Cuando tú quieres alcanzar un sueño, primera regla, confía en tú mismo. Es un camino largo y preciso. Persigue tu sueño, persigue tu sueño. Dale vida siempre a tus metas, dale meta siempre a tu vida. ¿Cuál es la clave de tu felicidad? Persigue tu sueño. Todos tenemos que seguir un camino, todos tenemos que lograr objetivos. Buena canción. El mensaje también muy bueno. ¿Por qué les digo? Porque la mayoría cuando se dedican ya sea a la canción, ya sea el deporte o una profesión, los primeros que nos ponemos barreras somos nosotros mismos, en decir si voy a hacerlo, no lo voy a hacer, si le va a gustar a la gente o no lo va a gustar, si me va a criticar o no me va a criticar, perdón, de todo, pero hay que intentarlo. Mientras no lo intentes no vas a saber si te van a criticar o no te van a criticar. También hay una cosa que tienen que saber, que no todo a todo el mundo vamos a gustar. Eso yo lo tengo bien claro. ¿Por qué digo? Porque al empezar este canal sabía muy bien que a muchos no les va a gustar y a muchos sí. Pero lo importante es intentar confiar, confiar en tus valores, en lo que quieres transmitir, en lo que quieres hacer dar cuenta a la gente. En todo eso es muy importante. Entonces las barreras y los límites solo uno mismo se lo pone, nadie más. Porque nadie te pone piedras en tu camino, ni viene a decirte estás estudiando mal o estás estudiando bien. Mientras tú lo hagas, lo vas a lograr. Como él dice, hay que ponerse metas todos los días. Y la vida es eso. También una vez que ya consigues las metas, tampoco es exagerar, ir al extremo. No, si ya tienes algo que ya has logrado y quieres otro objetivo, muy bien, ve. Pero siempre en el objetivo, en ese camino, no pases por encima de las personas. Eso es lo importante. Porque muchas de las personas, por lograr su objetivo, pisotean a los demás, humillan a los demás. Eso no está bien. Eso es lo único que puedo decir. Me ha gustado mucho la canción, está muy bien. La música está como para oír, estar relajado en la cama, tumbado un día que estés desanimado, escucha esta canción y te va a levantar el ánimo. Muy buena la canción. Realmente me hubiese gustado saber más de, o que tenga una biografía o algo, pero no lo sabemos. Si tú sabes, Bruno, algo más de este cantante, pues comenta un poco en la caja de comentarios, así también para aquellas personas que les haya gustado esta canción, vayan a su canal y puedan suscribirse o ver sus canciones o sugerir también sus canciones después de que lo hayan visto el canal. Noqa nini llaqtamasis cosa pacha kaytaki imarayku paynin ama qhipakuychu ñawpaqman rinayki tiyan mosqoyniykiwan imatachus mosqokunki ñawpaqniykipaq nin chayta ruwanayki tiyan. Chantapis noqa nini noqanchis runa hina umanchispi piensakunchis t'ukunchis ninchis ichapis ruwayman kayta chayri mana ruwayman kayta chayri si ruwasaq kayta imanawanqankutaq runa manachu gustasaqchu hina piensakunchis. Chantapis noqa nini hina piensaspaqa mana imatapis ruwasunchu. Ruwanayki tiyan. Yachanayki tiyan ma tukuymanchu gustanki. Ari wakinkuna nimusonqa chhika millayta parlasanki o chhika millayta ruwasanki. Tukuyman nimusonqa. Pero qan yachanayki tiyan si qan munanki imatachus ruway munanki qanpaq cosa ari ruway ñawpaqman riy ama qhipakuychu. Amataq niychu ari kay amiguynin mana sumaqtachu ruwasaq mana ruwasaqchu mana amigotapis kasunachu qan ruway munanki chay ruwanayki tiyan. Takiy munanki takiy. Deporteman dedicakuy munanki chayman riy. Chantapis estudiay munanki profesional kay munanki estudiay riy ñawpaqman chay sapa uqmanta dependen mana waj runamantachu dependen noqallinchikmanta. Entonces noqanchis decidinchis noqanchis ñawpaqman risun. Entonces chayqa cosa pacha. Entonces uyarikuna imatachus nimunqa kay takiy cosa pacha karisan maypichus ima día mana allinchu kanki chayri kay takiy uyarikuytawan sumaq ñawpaqman rinaykipaq cosa kanqa. Entonces uyarina. Cuando lo hagas todo tendrá sentido. Eso es la vida. Eso es la vida. Todos tenemos que seguir un camino. Todos tenemos que lograr objetivos. Cuando lo hagas todo tendrá sentido. Eso es la vida. Eso es la vida. Yeah. Sigue siempre tu destino, nunca dejes tu camino. Muchos van a criticarte, muchos van a basurearte. Solo sígueme pa'lante, que con el paso del tiempo sus palabras serán del viento. Dejarás lección a ellos. No sé ni de dónde vivas, solo trabaja y con disciplina. Oído sordo pa' lo que critica. Persigue tu sueño. Persigue tu sueño. Todos tenemos que seguir un camino. Todos tenemos que lograr objetivos. Cuando lo hagas la vida. Esa es la vida. Muy buena. Para las personas que están moralmente bajas, esta canción les vendría bien escuchar. Urbana Producciones. Lo que digo es que es muy importante, como él dice, perseguir los sueños. Los sueños es una cosa y la meta es otra cosa. Eso también tienen que saber diferenciar. Les voy a explicar un poquito. A ver, ¿cómo les puedo decir? La meta es un objetivo que nos trazamos dependiendo a los sueños que tenemos, que imaginamos, más o menos. Te imaginas verte como un profesional, te imaginas verte como un cantante. Eso es un sueño. Y la meta es lo que vas a hacer para lograr realidad, hacer realidad ese sueño. Entonces, para hacer realidad ese sueño tienes que tener disciplina, tienes que cambiar tu vida. No puedes hacerlo ese sueño realidad si sigues desperdiciando tu tiempo, haciendo muchas cosas que no producen, que no es productivo para tu vida. Pero si tú cambias y haces un hábito de ser puntual, de decir voy a estudiar tantas horas y voy a dedicar tantas horas, entonces tu meta te estás trazando. Eso es querer alcanzar un sueño, pero trazando tu objetivo para llegar a ese sueño. Entonces, sin más que decir, yo voy a despedirme de ustedes, voy a explicar en quechua. Una cosa quiero que entiendan, una vez que yo termino de hablar en castellano, empiezo a hablar quechua, digo casi lo mismo. Algunas cositas que digo les vuelvo a decir en castellano, pero es lo mismo. Eso quiero que me entiendan. Siempre en todos los vídeos hago eso para que la gente que escuche en quechua, lo, también se, le, lo entienda. No ganini llaqta más. Mosjoy mosjokunchis nisunman no ganchis kayta munani takiy runa, kayta munani hampiy runa, kayta munani yachachij runa, kayta munani wasi ruwa runa wasi ruwaj, chayta nisunman. Pero chay ruwanapajqa, ninanchis tiyan, kay día hatarikusaj temprano, kunan día sumaj umachakusaj, yacha, jak'as hapisaj, chayta ñawirisaj sumaj ñawpajman rinaypaj profesionniypi. Chay uj hábito, chayta ñapis ñanniyki, imaynatachus mosqokunki chayman chayanaykipaj chayqa. Entonces, si tukuy ruwasunman chay cosa chakaman, a veces difícil cambiana, imaynatachus tiyakunki kunan qhillakuspa, pujllakuspa, mana nima ruwaspa, cambianayki tiyan vidayki, temprano hatarikunayki tiyan, leenayki tiyan, a veces mana facilchu, ma qhasillachu, pero qan si chayay munanki, takiy runaman, hampiq runaman, chayta ruwanayki tiyan. Entonces, mana munanki chayri, ari qhipakullankipuni, chayta niykiman, cierto. Pero chantapis, qan munanki chayri, ni pipis hap'isunchu, qanlla hap'ikunki, qanlla hark'akunki, qanlla umaykipi nin, ichapis ma atisaqchu, mana. Si qan hark'akunki, ari, ni hayk'aq ruwankichu, pero ma hark'akunaykichu tiyan, rinayki tiyan ñawpaqman. Ari, chaypi cosa kanqa, chaypi ruwanki tukuy imatapis. Chayllani riykichisman, qankunapis imatachu uyarikuy munankichis, imatakitachu uyarikuy munankichis, nimunkichisman, ña, chantapis niykichisña. Canales niykichis tiyan chayri, ima videochus chaypi tiyan, pasamuychis linknin qhawananchispa, ama qhipakuychischu. Hamuychis, qhawarikusun. Chantapis dar like, dislike, suscribikuychis, notificacionmanpis pinchariychis, chanta notificación chamunqa karu waqyanaman. Entonces, qankuna karu waqyanaman chamuytawan notificación qhawarinkichis, video qhawanapaj? Chantapis Instagram niyman rinkichisman, visitaw qhipakunkichisman chaypi cosa chakaman. Entonces, kay kamalla llaqtamas. Bueno, gente, ya saben, dar like, dislike, comenten, suscríbanse, pueden ir a mi Instagram a suscribirse, les voy a agradecer que me ayuden también ahí. Y también he dicho que si ustedes tienen los vídeos en su canal, pasen, vamos a verlo. No se queden, no tengan vergüenza, interactuemos, eso es lo bueno, interactuar y así vamos a poder ayudarnos entre nosotros. Y eso es lo que yo quiero, hacer una comunidad bien grande de todos nuestros suscriptores, como yo también soy su suscriptora, así también quiero hacer una interactuación entre nosotros. Bueno, sin más que decir, nos vemos en el otro vídeo, gente.